Пичи дыръяз туннэ куное ожгарчи луыны малпа вал, ярам, анаез пумит луиз но, со актёр сюрестӥ кошкиз. Со туж кужмо актёр. Котькуд кылызлы, выросэзлы оскиськод. Солы капчиен сётӥсько пӧртэм жанръёс. Со ассэ умой шӧдэ киноплощадкаын но, кылсярысь, «Тень Алангасараысь» Тутой йыре кылемын туж быгатыса шудэмезлы луыса. Туннэ куное Вячеслав Байков. Ӟечбуресь, Вячеслав Петрович. Ӟечбуресь. Мынам таӵе нырысетӥез ик юанэ: а тӥ пичи дыръяды зэм но ожгарчи луыны малпаськоды вал, военной? Вал мынам сыӵе малпанъёсы, но кызьы сое шуод. Мон ведь вордӥськи, буди дышетӥсьёс пӧлын. Мынам ваньмыз дышетӥсьёс вал. Бабушке Анна Илларионовна, заслуженная учительница УАССР вал, деде Николай Иванович Иванов, али солэсь нимзэ школа нуллэ, Выль Утчан школа. Со один из первых заслуженных учителей школы Удмуртии, РСФСР басьтӥз со, ещё Сталин дыръя. Короче, вот соос, а вань мамае сузэръёсыз, соос ваньзы дышетӥсьёс тоже, одӥг школаын ужамын. Только братсы, тӥни Владимир Николаевич Иванов, соиз врач, Ашальчи Окиен ӵош ужамын. Маме-то депутат Верховного Совета СССР вал. И со постоянно то Москвае кошке, то мар, и атае-то мынам вазь кошкиз улонысь, со тоже дышетӥсь вал. Физика, математика, немецкий язык дышетэ вал со. Выль Утчан школае мон кӧня, куинь арес да мар-а ветлыны кутски. Ну, некытчы кельтыны монэ ещё раз нуллэ вал. Ну, а школьникъёс ветло бере школае, мон аслым ранец басьтыны кури, мон шуисько, тоже школьник кадь мед луэ, мар со, озьы мон ветло. Мыным ранец басьтӥзы отын, ну, мар отын вал, тетрадьёс, мар-а, мар ке но тыро вал отчы. Соин мынам нырысетӥ верос, мар мынам йырам кылиз, Лев Николаевич Толстойлэн «Филиппок» веросэз вал, и мыным сое бабушкае лыдӟиз вал, вот пе тон пе али Филиппок кадь. Солэн эшъёсыз туж интересный адямиос вал, бабушкалэн. Солэн Трофим Кузьмич Борисовлэн сузэрез Анна Кузьмовна, со тоже Вуж Утчан школаын ужаз. Соос вот эшъясько вал туж. А Ашальчи Оки, со мынам бабушкаеным ӵош дышетскемын Карлыганын. И соос вот подружкаос вал, и мон сое пичи дырысеным тодӥсько, Ашальчи Окиез. Но кызьы луиз историез. Со, мон сое Лина Григорьевна, Лина Григорьевна, табере Москваын дышетскыку, Щукинскойын, Анатолий Николаевич Уваров монэ тодматӥзы венгер учёныен Петер Домокошен. А Петер Домокош соку гожъя вал «История удмуртской литературы». Но сое татчы, Удмуртие, уг лэзё вал. Табере вот и со, видимо, тодэм, что мынам дядя Геннадий Красильников, мынам дядя солы. Со юалляськиз монэ там, тэ и со шуэ, тӥ пе тодӥськоды Ашальчи Окиез? Мон шуисько, уг тодӥськы. Сэре мыным Анатолий Николаевич: кызьы уд тодӥськы, тодӥськод тон сое, шуэ. Мон шуисько, ну, кытысь мон тодо, Анатолий Николаевич. Ма, Лина Григорьевна со дядяеныд пе ӵош одӥг кабинетын пуко. Ма, кызьы, шуисько, Лина Григорьевнаез мон уг тодӥськы, если мон сое пичи дырысеным, со монэ весь марым вешаса возе вал, ещё конфетъёс сётъя вал. Собере мон шуисько, конечно, тодӥсько. И со мыным Петер Домокош шуиз, со пе лучшая поэтесса Европы басьтӥз, Французская академия изящных искусств пе солы присвоить кариз сыӵе нимо-дан, лучшая поэтесса Европы. И собере мон вообще паймемын вал, кызьы озьы, уг но тодӥськы, и нокин мыным уг вера, что сыӵе поэтесса шуса. Мон бертӥ каникулъёсы, толалтэ вал. Табере соос доры, марымазы, кабинетазы пыри, дядя доры. Табере Лина Григорьевналы шуисько, ну, Лина Григорьевна, туж мон паймемын, что тӥ, оказывается, Ашальчи Оки. Эн вераськы оломар но татын. Туж вожез потӥз малы ке но. Мон солы шуи, тӥ ведь лучшая поэтесса Европы. Тырмоз, эн вераськы, номыр но пал кылын эн поттылы. Мон туж паймемын вал, конечно, ну, адӟисько, что вожез потэ. Соин больше со сярысь ӧй поттылы. Вот, озьы. Тӥляд туж уникальный семьяды, уникальный выжыды. Да, мон номыр уг шуиськы. А лыдӟиськыны сэре кӧня аресысен кутскиды тӥ? Ну, мон вазь кутски кӧняен. Ну, школае мыныкум мон уже лыдӟисько ни вал ваньзэ. Мар, мон бабушкаеным будӥ дак. Со же мон со начальной школаосын дышетӥ вал дак. А кин ӧз лэзьы тӥледыз ожгарчи луыны? Кызьы озьы пӧрмиз, что тӥ всё-таки актёр сюрестӥ кошкиды? Мынам туж Суворовский училище мынэме потэ вал. Милям отын Колтымак гурт артэ вань, и милям укно ултӥ весь мармез вайыло вал. Со Суворовский училищеын дышетскись пичи пиез, со формаен, о, мыным со, ой, мынам но потэ шуса, маме шуиз, тырмоз пе со военныйёсын. Вань пе дядяосыд, ваньзы военныйёс. Атаед пе ваньзы война пыр ортчемын, всё, шуэ, мыным со кулэ ӧвӧл. Мон историк но луыны турттӥсько вал, маме историез дышетэ бере, вал, историк вал, археологический раскопкаосын. Кытысь ке но мон тодӥ, что татын граждан ож ортчиз, и милям сосед вал, со граждан ожез но ещё тодэ, туж умой вал. И со вераз, вот тӥляд пе татӥ окопъёс вал, тӧдьыос пе татын вал. Тӥляд пе кеносты кытын сылэ, отын пе марым гудэмын вал. Мон ведь отчы кенос улэ пырыса, гудыса, кыӵе ке но приклад шедьтӥ ещё. Сэре со прикладэз школае нуи вал, музее, школьный музей. А, Вячеслав Петрович, вот тӥ сыӵе гань, тӥ сыӵе интеллигентной, кытысь валай ни мон, дышетӥсьёс бере, тӥляд интеллигентностьты отысь дыр. Тӥ гань-гань пичи дыръяды но вал-а? Мыным потэ, нокыӵе проблемаос анай-атайлэн ӧй вал дыр тӥледын. Ну, как ӧй вал? Мон вообще-то шаян адями вал, прикольный, мон яратӥсько вал разыгрывать карыны адямиосыз. Со уже мынам, видимо, атаелэсь, а мар-а, атае-то мынам Туймыйылын вордӥськемын вал, соос эшъясько вал Василий Евдокимович Садовниковен. И Садовников куке нырысетӥ пьесаоссэ гожъяз, солэн со нырысетӥ пьесаосаз мынам атае шудылӥз. Юрмегес тани сюанын. Собере со сюанын мон ачим но кӧня мыным арес вал. Ну, массовкае потасько вал. Дышетӥсьёс отын шудо вал самодеятельность. Мыным кӧня арес вал. Ну, атае мыным пичи гинэ шудон гармошка басьтӥз. А аслаз солэн гармошкаез вал, со гармошкаен умой шудэ вал. И вот ми кыкнамы пуксиськом, со табурет вылэ, мон чемодан вылэ, и озьы шудыса улӥськом, мынам со син азе кылиз. Собере со кулэм бераз со арганэз мыным кылиз уже. Мон первый классэ мыныку уже мон арганэн туж умой шудӥсько вал, и монэ районный смотре Алнаше лэзизы, соин ик мон али но син азьын со мынам. Мон тазьы арган синъёс гинэ марым карыса озьы шудӥсько вал. Мон уже Москваын дышетскыку, Щукинский училищеын, Владимир Абрамович Этуш пуктӥз спектакль «На дне». А кулэ вал музыкальный оформление лэсьтыны. И утчазы быдэс Щукинский училищеын, нокин но арганэн шудыны уг быгаты, ваньзы фоно, гитара, мукет мар ке инструмент, а арганэн нокин уг шуд. И собере со монэ ӧтиз, давай, пе, марым карод. И соку мон тӥни Филатовен туж умой тодматским, Леонид Алексеевичен. Ну, соослэн курсэнызы отын Кайдановский, Русланова, мукет, ну, ваньзы соос туж тодмоесь артистъёс. И вот мон соосын эшъяськи, и собере со музыкальное оформление соослы лэсьтӥ. И соку уже училищеын мон кизили туж тодмо. Оформлениез мон асьмеем армын лэсьтылӥ спектакльёслы дипломный. Отын «Бедность не порок». И спектакль вал по стихам поэтов Удмуртии. Со милям вообще марым вал. Только иностранецъёсыз ачим марым каро вал. Валютный спектакль луоз та тӥляд, шуизы вал. Со на пантомиме лэсьтэмын вал быдэсак. Марым, Флор Иванович Васильев вообще паймемын вал. И ми отын Москваын со спектаклен вообще греметь кариськом вал. Везде марым, кытчы гинэ милемыз ӧз нуллэ со спектаклен. Татчы лыктӥм но, милемыз запретить каризы. Татын пе удмурт калык уз вала марым со спектакльдэс. А одӥг пол но возьматыса ӧд вуттэ? Ну, ДК «Октябрьын» кӧня ке огпол-а, мар-а возьматӥм. Но и то со ӟучъёслы возьматӥм, а удмурт публикалы. Малы ми со поэзия борды басьтӥм. Марьяна Рубеновна Тер-Захарова, милям худрукмы, со шуэ, ну, нету пе удмуртских пьес, ну что это, шуэ, такие пе слабые, но зато у вас какая поэзия, шуэ, удмуртская. Вот давайте будем делать спектакль. Ну, мыным туж удалтӥз педагогъёсъя. Толчанов Иосиф Моисеевич дорын тани кин дышетскиз: Любимов, Ширвиндт, Ролан Быков. Ну, короче, мон даже ваньзэ вераса но, мон только кин режиссураен выремын, соосыз гинэ верасько. Ну, а собере, конечно, мыным туж бадӟым шуд усиз тани Щукинлэн кышноеныз, Татьяна Митрофановна Шухмина-Щукина. Со туж интересный адями вал, ну, а раз Щукинлэн кышноез, мон сое дораз но келяса ветлӥсько вал. И со мыным трос вералляз Щукин сярысь. Собере мон тоже солы музыкальное оформление но лэсьтылӥ, и шудӥ но солэн спектакляз. А марлы мон верасько Татьяна Митрофановна сярысь, со ачиз но актриса вал куке но, но со вань улонзэ сётӥз картэзлы. А картэз Ленинэз шудын кутскиз. Ленин в октябре, Ленин в 18-м году, вот, и со гримъёссэ Ленинлэсь только солы. Отын азьло уг лэзё вал, кин сюрем отын уг ужа вал. И со личный гримёр луиз. Мон солэн креслояз но пуки. Татьяна Митрофановна шуиз: вот та креслоын, пе, кытын тон пукиськод, Щукин кулӥз. Кызьы, шуисько, как так? А вот, пе, марым, книга, пе, лыдӟыны кутскиз со Дени Дидролэсь «Парадокс об актёре». И вот со книгаен со кулэм. «Парадокс об актёре». И действительно, тазьы малпаськод. Ведь действительно со парадокс. Профессия. Кызьы Камю ещё гожъя, что со абстрактный человек, пе, актёр. А абстрактный мар со? То есть актёр тани 3 час улэ воксё мукет улонэн. Тани Эзоп, шуом, мон Эзопез шудӥ там, быдэсак Эзоп луыса. И со туж секыт отысь потыны, сразу потыны уг лу. И тросэз ассоциировать каро. Ну, тани вот Эзопез мон кӧня уже шудӥ, кӧня ар вроде ортчиз, али но шуо, кыӵе пе вань улонамы пе кылиз со Эзоп. А мар со самый дуноез артистлы. Мон тоже озьы ик шуыны быгатӥсько, туж кужмо спектакль вал со. Не только Эзоп, уж вроде мар со тани Капырьянов, ну, Капырьяновез монэ, вот Капырьянов, Капырьянов, алигес Игралан вал, автовокзалын отын. кык кышномуртъёс лыкто: «О, тӥ ведь Капырьянов», — шуса. Мон шуисько: «Ну, вообще-то мон Капырьянов». «Ӧвӧл, ӧвӧл, тӥ пе Капырьянов». Ну, если озьы ке шуиськоды, значит, озьы. Тросэз озьы марым каро, ассоциировать каро артистэз. Тани Броневой вераса улэ вал, Мюллерез со шудӥз, «17 мгновений весны». И вот вань артистъёсыз пе отын наградили, Тихоновез отын, марымъёсыз, а сое награждать уг каро, а хотя туж зол Мюллерез шудӥз. Ну, табере мон пе юасько, а чё меня-то отстранили? Так ты же фашист. Вот и всё. Гитлерез шудӥз Алексей Дмитриевич Дикий. Гитлерез шудэ бере, сое возьмаса уло вал со пичиос, марымъёсын, кӧльыосын. И потыны пе уг дӥсьты ни вылэм со театрысь. Кыӵе ке но мукет потонъёс солы шедьтӥллям. И урамын но тазьы ватӥськыса пе ветлэ вал. Сразу пе марым карыны кутско вал. Исан, вот роль кыӵе марым шудэ. Сталинэз шудӥз вал актёр Михаил Геловани. И Сталин уг лэзь вылэм нокинэ шудыны, только Геловани и всё. И вот со Гелованиез шудыкуз, ну, естественно, солы званиос но ваньзэ, собере соос Куйбышеве мынӥллям, Куйбышевын шудыкузы спектакль. Вдруг пе залысь кыӵе ке но кышномурт сцена вылэ тубиз, шуэ: «Иосиф Виссарионович», Геловани-то Сталинэз шудэ, «Иосиф Виссарионович, вот я многодетная мать, мне негде жить, вот и озьы, озьы пе вера, помогите мне, пожалуйста». Ну, мар Геловани: «Как ваша фамилия, скажите?» Гожтӥз пе фамилизэ. «Сейчас я позвоню секретарю обкома партии Куйбышевского». И, а отын пе первый секретарь Куйбышевского обкома партии, пе, отын пуко, вань правительство, естественно, раз Сталин сярысь спектакль. Всё, пе, марым. Спектакль бере потэ, уже квартира солы кышномуртлы. Вот сыӵе учыръёс актёрский, вот уд но малпа ведь. И собере, конечно, со Геловани, туж уже Хрущёв, лыктыса, культ личности Сталина, и со вань марымез, негативез Сталин вылэ, со вылэ берытске, Геловани вылэ. И Гелованиез нокытчы одӥг уже но, одӥг марме но уг куто, и со почти сютэм кулэ. Вал милям одӥг артист, фамилизэ уг вера, со сразу отказываться каре вал марым. Если отрицательный роль, всё, мон уг шудӥськы, шуэ. Кызьы пе сэре монэ калык учкоз. Абсурд со, в общем-то, кызьы Камю шуэ. А кызьы потыны быгатӥды сэре сыӵе секыт рольёсысь? Мынам тани кышное шуэ, тонэн пе урамтӥ ветлыны умой ӧвӧл, мон пе возьдаськисько тонэн ветлыны. Мон шуисько, а малы? Ну, тани мон пуныез шудӥ. «Айы пуны» спектакль вал, мон Ньюфаундленд пуны. И кызьы, мынам уже раз пуны, кызьы пуны ветлэ Ньюфаундленд. Мон только адӟисько Ньюфаундленд, всё. И ещё раз Ньюфаундленд мынэмзэ, кызьы походказэ, пластиказэ учкисько. И кышно шуэ: ой, ну, просто пе возьыт пе тонэн. Мон ачим-то уг валаськы ук сое. А со, видимо, со стороны, кудӥз пе йырзэ тазьы чиньызэ марым бергатэ. Ну, вроде тронувшийся шуса. Вячеслав Петрович, а вот тани тӥ, верамдыя, востребованный ведь вал Москваын. Малы тӥляд бертэмды потӥз? Ну, кызьы сое шуод, монэ трос театръёсы ӧте вал ужан. Монэ туж ӧте вал Тбилисие, Николай Александрович Джандиери, со ачиз Николай Александрович грузинский князь шуод-а, мар-а. Князь со, сузэрез Ирина Джандиери, прима-балерина, первая грузинская балерина, шуом ни, со Казанский ТЮЗ-э ӧтё вал. Тбилисиын мыным и квартира, ваньзэ сёто вал. Ну, мон ӧй мын ни, конечно, отчы, мар мон. Удмуртлы уд кельшиське тӥ? Ну, дак, кельшем, ладно, лишь бы сюлмын мед луоз. А тӥляд озьы уг верало вал-а? Кыӵе ке но гуртын тоже шудӥськом вал атас гирьез. Собере кык кышномуртъёс спектакль бере лыктӥзы но шуо: «А кызьы пе тӥ удмурт кылэз дышетӥды?» Мон шуисько: «Ну, кызьы дышетӥ, паймемын, ну, озьы ик дышетӥ». Собере туж со мыным странно ӧтиз. Собере уже мыным веразы ни, соос пе малпаллям, тон пе настоящий армянин шуса. Вот тоже кин малпалоз озьы.